Hej, cześć, witam was wszystkich, tutaj Lord Romulus i dzisiaj znowu gramy sobie w Limbo. Zaczynamy w tym miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio. Musimy rozpuścić belkę, tak żeby wskoczyć tam wyżej. Jeszcze trochę. I jeszcze raz, tak żeby stanąć tu na środku. I skok, i kok blok, i jesteśmy. Mam nadzieję, że doskoczę. Kurwa, nie doskoczę. Nie. Po skoku, proszę, po skoku. Nie. Dobra, już wiem, co trzeba z tamtą trzeba rozbujać. Co za irytująca gra. No i dobra, doskoczyłem. Kurwa! Ja pierdolę. Pozwólcie mi przejść tą grę, ja już nie chcę w nią grać. Ta gra mnie tak denerwuje, że nigdy nie byłem tak nerwowy. I to jeszcze w wakacje. Jest, udało się. W końcu. Fajne urządzenie. Ale chyba musimy zabrać tą skrzynkę. Wiś na skrzynce, wiś, ty marna pokrako. Jeps. O, a tu jest taki uchwyt. Ciągniesz. A, i jest. Sobie zostawimy gdzieś tu. Dźwignia kok blokująca. Okej. Żeby się to udało wszystko. Jest. Ostatnio coś mi nawet idzie.
Machaj tym czerepem. Tym cielskiem. Ja pierniczę. Zabiło mnie pudełko. No i tak nagle szybko zaczęło jechać. Jasne. Jest. Ciekawe, co ja mam teraz zrobić. Może spuścić tylko jedno. Albo poprzeskakiwać to. Tylko po co? Okej. Tak więc chyba już wiem, co musimy zrobić. Musimy wejść na to. Szybko. Kurwa. Może trzeba trochę szybciej. Gin, kurwa. Tak to zrobimy. Ja wam mówię. Jest, kurwa, nie wyszło. Gin, kurwa. Za szybko spadło tamte. Kurwa! Jak można zginąć, będąc uderzonym przez taką skrzynkę? Kurwa, no nie zdążę, no kurwa, pierdalaj, idź się rozjebać. Jeb, kurwa, chuj ci w dupę. Nie, przepraszam, że ja tak przeklinam, ale ja tego nie wytrzymuję. Okej, gramy dalej po tym bardzo irytującym etapie. Przechodziłem go chyba z 15 razy. Wam na szczęście tego oszczędziłem. Coś tu jest? Tu jest drabina. Fuj, jakaś mucha. Jeps. No i co, kurwa? Nie, to nie.
tylko że już nie wejdę. Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam zrobić? Zajebie cię. Chodź no tu. Przeczytajmy od ostatniego. Okej. Może tam coś na dole było jednak. No nic. Idziemy sprawdzić. Co tu jest? E-mail jest. Idę. Nie wiem co się dzieje. O, idę dalej. O, wyszedłem. Co? I jak ja to mam podnieść? Dźwignia? Może pobiegnę z wciśniętym kontrolem. Ja. Chyba nie. No irytująca gro. A może muszę naskoczyć na tego owada. Zjebane owadzie. Mogę mu wziąć mięso. I ani wyjść, ani pocałuj się w dupę, jak to się mówi. Boże, co za gra. No komarze spalone. Ale on chyba coraz niżej siada. Ta mucha czy komar, czy co to jest? Ja, niżej. Gin, kurde. Stop. Okej, cześć. Z powrotem. Musimy po prostu powoli podchodzić do tego komara. Jak on podnosi głowę, to musimy po prostu stanąć, tak żeby go nie spłoszyć. Kurde, spłoszyłem go. Co za badziew. No chodź tu.
Żryj sobie, żryj. Kurwa mać. Nie, ja wcale nie idę. Co się patrzysz? Kuźwa. Kurwa mać. No, trzymamy się pająka, sorry, komara i lecimy z nim, gdzie się tylko da. Urwałem mu nogę, ojej. Co my tu mamy dalej? Co my tu mamy dalej? Jest, na szczęście nie trzeba tam. Nie trzeba na czas tego przechodzić. Co my tu mamy? No, co to jest? Wow! Fuck. Nie wyszło. No kółeczko. No kółeczko. Fuck. Aha, okej. Musimy jak najbliżej ten przesunąć. Okej. Teraz tak. Przechodzimy nad tym. Naciskamy tę naszą oponkę. Haj. Oj, wiem co źle zrobiłem. Idziemy. I coś się tam z tą oponą dzieje. Chyba. Żeby spadła tu gdzieś. Mam nadzieję, że spadła. Aha.
kurde! Było blisko. Dobra, ale przynajmniej już wiemy, co trzeba zrobić. Chyba ta seria wyjdzie trochę dłuższa niż na początku było przewidywane. A to wszystko przeze mnie. Bo mnie ta gra strasznie denerwuje i może jest prosta, może mnie nazwiecie jakimś lamusem platformówkowym, ale naprawdę nie. Na początku wydawała się fajna, ale potem zaczęła być irytująca. Biegniemy. Tu coś jest. Aha, chyba trzeba przepchnąć. Aby wskoczyć tam dalej. A koło się toczy. O! Przeskoczyłem. To pewnie trzeba zrzucić tu. Kurwa nie. Tu trzeba było zrzucić, żeby wejść tam. A! W sumie. What's the difference? Skakujemy. A, trzeba wskoczyć z tym. No dobra, ale co dalej? Bo teraz byśmy spokojnie weszli na to, ale brakuje nam czegoś, co by przycisnęło tą łatkę. A, ta skrzynka. Okej. I teraz jeszcze nas zabierze. I będzie spoko Maroko. Okej, mamy skrzynkę. Chwila. Jeszcze tak. Okej. I idziemy dalej. Aha.
Dobra, tak więc to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.